Sebelumnya dari saya, bawa rombongan bukan bermaksud mau ngajakin pertempuran. Pakai dandang. Alhamdulillah orang kampung sini bawain dandang, Bang, tuh. Wah, iya bener. Iya. Ya. Ini baru di Betawi. Berarti Bang, asal abang tahu, atasnya meja dibungkus plastik, di atasnya plastik saya kasih selampe. Emang sengaja nih hari di kampung Paman saya bikin berisik biar orang Paman tahu kalau orang Bantar Gebang sama Ari Lasso udah nyampe. Begitu Bang ke kampung Keramat, jangan lupa membeli korma, makan tape di bawah lari, Bang. Hormat abang udah saya terima lantaran apa nyampe kemari. Oh, jadi abang nanya saya rombongan nyampe kemari mau ngapain? Lah iya. Bang, udah pasti kalau saya ngajak rombongan begini saya mau nyari kontrakan. Lah buset. Mau di proyek lo. Lah, abangnya aja udah ketahuan orang kayak gini, abang pakai tanya mau nyari apa. Sebelumnya saya mau ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paman coy, kampung santri, Ustaz Padi. Udah pasti. Ya kan? Bang. Bang, kalau abang tanya saya mencapai kemarin membawa apa, udah saya bilangin kalau bukan kelapa puan kagak mungkin saya petik yang namanya buah kenari. Kalau bukan lantaran anak perawan, kagak mungkin orang Bantar Gebang nyampe kemari. Oh begitu. Udah pasti. Emang begini aja, Bang. Bang, mangge busuk di pinggir empang pun teguh banyak seratnya, Bang. Perkara masuk perkara gampang, lu kudu tahu dulu persyaratannya, Bang. Kudu pakai syarat. Lah emang kudu. Apalagi dapetin orang pamahan. Bukan kampung Lah mesti ada syaratnya, Bang. Mesti ada syaratnya. Lagi buaya bawa. Udah pasti. We apem. Bawa. Ah, Apalagi yang kurang? Gencu. Bawa. Bedak. Nenek-nenek pakai behel aja gua bawa. Wah, iya bener. Bang, kalau abang perkara nanya syarat sama saya, supir kuasi namanya Usit, siang-siang udah jalanin. Perkara syarat tolong abang sebutin di hari abang minta mau Bantar Gebang. Dibawain. Buset, kaya banget ya. Loh, udah pasti kontrakan 20 pintu ya, Bang, ya? Oh iya. 20 pintu. Lupa kita. Baru pintunya doang. Iya. Kalau belum ada. Bang, lu dengerin baik-baik nih, Bang, lu dengerin omongan gua. Ya. Bang, jalan-jalan ke Tangerang di Pinate nyari menantu, lu pasang kuping biar terang, lu jatuhin gua punya palang pintu. Jadi kalau kudu mau masuk kita kudu belekai. Pasti. Kalau kagak belekai kagak jadi masuk. Kagak jadi. Bang, asal abang tahu talismanan banyak batu jalannya licin. Berapa banyak abang punya jagoan? Turunin saya kencingin. Nah, ini gua punya jagoan perempuan nih. Lu punya perempuan? Iya. Gua juga punya perempuan. Oke. Oke. Kita kasih lihat. Asik. Jangan kasih nih. Cucunya Haji Muan. Biarin. Ya. Cucunya Haji Muan ini. Lawan Sama dia. tahu. Lawan dia Angelina Jolie. Iya. Lawan dia Angelina. Cuci mucan gak berhenti berhenti. Gak berhenti berhenti. Kalau lu gak mau pergi, lu siap buat mati. Punya belum? Apa? Geblek. Anak cebong main di empang. Ikan sepat jangan dimatiin. Kalau perkara ngomong emang gampang, coba sekarang yang dibuktiin. Perkara sekarang gitu. Kasih tahu nih. Salah, kembali, kembali. Mana dulu? Kau udah kita bakaleng. Cakep. Kadang-kadang nyemplung di sumur. Iya. Minta lu jangan ngedip, jangan meleng. Iya. Emang apa? Jangan langsung meleng. Nah, gua nggak bakal lu seumur umur. Iya. Salah Angelina Jolie tuh. Kebayang-bayang berarti. Iya. Naik perahu nyari buaya. Waduh. Ketemunya ikan mujair. Lu kagak tahu kan siapa gua? Enggak. Wah, susah enggak? Dia punya ilmu jalan di atas air. Ayo, Ken. Kasih tahu. Nah, orang diperkosa. Aduh, sakit. Aduh, tolongin. Ah, kalah lo. Ah, mana lagi yang Udah dua jagoan kalah. Ya. Gua masih punya jagoan lagi. Oh, itu masih punya lagi. Bang, bang, tahan dulu, Bang. Ada apa? Kita paracetamol. Apa banyaknya? Paracetamol. Iya. Makanya kalau semua latihan ngikut. Buat yang nggak latihan, bilang sama pintu, Baru diam. baru berdiri saja udah panas badannya. Udah panas badan ya. Iya. Bang, bang, mohon maaf. Berhubung pengantinnya belum divaksin, saya ganti dulu. Bisa banget ya. Muka lu, makanya gue bilang temen-temen lu udah punya cucu. Makasih anu Putra. Ayo nih. Gua punya jagoan nih. Biji pete. Ayo bang, Ayo, bang, ini. bang. Kok nggak usah minum paracetamol, lawan dia doang mah. Iya. Aja. Iya. Bang dia. Jangan ngomongin gue lo. Iya. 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 Buset deh. Kagak, gue dari Bantar Gebang Gua begini sama punya gua gua ke kecil tengah banget. sawah, terima lu bukan gua. Tuh. Tuh jatuh tuh. Ya. Jatuh. Lu di sono bukan di sini. Ah. Ke sono kali. Ayo, ayo, mau kawin. Tolongin ya. Tenang. Ih, gua jangan rumah gua nggak. Ya udah dah. Agak siap dah. Ada lagi. Udah. Ya, lu mah gua suruh berantem jadi main gendong-gendongan. Ah, Suruh berantem begitu bang. Iya bang, sebelumnya kami dari Bantar Gebang. Ya. Saya lagi mohon maaf apabila ada yang salah karena tadi saya lagi bawa dandang ya. Ya kalau orang sekarang mungkin nggak tahu kenapa orang dulu sampai sekarang itu kalau setiap kebiasaan pasti bawa dandang. Ya kan? Mungkin banyak yang nggak tahu sebab kalau dandang itu ibaratkan rumah tangga diisi beras-beras makanan kita dan biasanya ada cingkrem-cingkrem harta kita ditutup kain hitam diikat lagi dengan kain panjang. Kain hitam itu buat menutup rumah tangga kalau seandainya ada masalah ataupun ada apa, jangankan orang tua, orang lain saudara nggak boleh tahu. Itu filosofinya di situ. Diikat kain panjang-panjang sebelah, suami sebagai pemimpin rumah tangga, istri Luar akan suami. biasa. Kan begitu ya? Iya. Sebelum tutup Itu filosofi bang. itu bang. Kalau anak kiri Buset kesangkutannya sebelum masuk ke sholawat dulu.